الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، вежарий, вайна ма-хаъара, вай тӀаьххьарлера мархи беттан 10 буьйса йолчу деношкахь ду вай, сийсара тӀаьххьара, сийсара оцу тӀаьххьарлера 10 буьйсанах хьалхарниг яра. ХӀинца йисина йолуш йолу хенан чохь Лайлал-Къадр буьйса хила езаш ю шуна, сийсара и ца хиллехь. ХӀокху 10 буьйсанна чохь дича дика долу хӀуманаш хьахор ду вай, иншааллахӀ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийна долу. Имам Бухарис шен сахьихь долуш долчу сборник чу хьахийна хьадисаш ду. عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатах. قالت: كان النبي, Ӏайшас боху, Делан элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Пайхамара и тӀаьххьарлера буьйсанаш тӀееача кхо хӀума дора боху Ӏайшас. Уггар хьалха цо деш хилларг, شد مئزره боху, зударшах дӀа а къаьстий, оцу зударшна ша буьйсанна йоьуш йолу хан АллахӀана йиъра цо. وأحيا ليله, буьйса дӀа а ца вуьйш, ерриге а АллахӀана Ӏибадат деш а йиъра цо. وأيقظ أهله, ша Ӏибадат дина ца Ӏаш, шен чохь болуш болу зударий, бераш хьала а гӀиттой, цаьрга а дайтара цо и ламазаш, доӀанаш, Ӏибадат. وروى مسلم في صحيحه, имам Муслим шен сахьихь чохь дийцина ду, عن عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь ша йолу хенан чохь хилла Ӏибадат деш, къахьоьгуш. И мархи бутт болабелча гуттар а дӀаволлуш хилла и кхин соввала, амма и тӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееанчул тӀаьхьа, цул хьалха ша ца динчу кепара чӀогӀа Ӏибадатан тӀеверзара пайхамар, аьлла Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, ва саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу тӀаьххьарлерачу 10 буьйсанна чохь вай хӀинца хьахийна долуш долу хӀуманашха жимма кӀорга хьахор ду вай иза. للعشر الأواخر من رمضان عند النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أهمية خاصة. Пайхамарна, цуьнан сахьабешна оцу мархи беттан тӀаьххьарлера 10 буьйсанца юкъаметтиг чӀогӀа хуьлуш хилла, къаьстина а йолуш. ولهم فيها هدي خاص, къаьсттина дуьхьал хӀума хилар цара дуьхьал, именно оцу тӀаьххьарлера 10 буьйсанна чохь леладеш. فقد كانوا أشد ما يكونون حرصا فيها على الطاعة. АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь гуттар а чӀогӀа сутара хуьлуш хилар уьш оцу 10 буьйсанна чохь. والعبادة والقيام والذكر, тӀаккха цара деш долу Ӏибадаташ дуьхьал, марха кхабар дийнахь, буьйсанна ламазаш дар, тӀаккха Дела хьехаварехь сов болуш. ولنتعرف على أهم الأعمال التي كان يحرص عليها الأولون. Вай оцу пайхамара сахьабаша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ва радияллаху Ӏанхум, уьш сутара хуьлуш хилар Ӏамалш юй, гуттар а чӀогӀа сутара хуьлуш хилар Ӏамалш хьахор ю вай уьш. وينبغي علينا الاقتداء بهم في ذلك. Вай царна тӀаьхьадаза деза цаьргара куц эцарехь. Хьалхарниг, فمن أهم هذه الأعمال, царах уггар хьалха пайхамар ларъеш хилларг, сахьабаша ларъеш ерг, أحيا الليل, буьйса денйора цара. فقد ثبت في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатах дийцина хьадисехь сецна ду, имам Бухарис, Муслимс дийцина хьадис юкъахь. إذا دخل العشر, и тӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееача, أحيا الليل وأيقظ أهله وشد مئزره. Буьйса денна а йора, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен доьзал сама а боккхий, Ӏибадат дайтар, вайца хьахийна хьадис ду иза. Шен гӀадъюкъ дӀа а яхкар, и гӀадъюкъ дӀаяхкар боху цигахь лууш дерг, зударш йолу юкъаметтиг дӀа а йоккхий, Ӏибадатехь соввалар иза. Юха, وقد جاء عند النسائي عنها, оцу Ӏайшатах имам Насаис дийцина хьадис ду, أنها قالت, цо элира: لا أعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ القرآن كله في ليلة ولا قام ليلة حتى أصبح. Шена цхьа а хан дага ма ца йогӀу, я йовзуш ма яц, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан юьххьера дӀаволла вай чекхдаллалц чекхдоккхуш цхьана буьйсанна, я буьйса дӀа а ца вуьйш, са хиллалц АллахӀан Ӏибадат деш яьккхина, я марханаш ду хьуна юкъара де а ца долуьйтуш, буьззина бутт кхаьбна а ма ца хаьа шена, ولا صام شهرا كاملا قط غير رمضان, мархий бутт боцург. Оцу мархий бутт чохь дора боху Пайхамар и кхо хӀума. Къуръан от начала до конца буьйсанна охьа а хуий, чекх а даккхара боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьсттина оцу тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь. Ша болу бутт а кхабар Пайхамар, 30, 29 де кхабар цо, дӀа а ца вуьжуш, АллахӀан Ӏибадат деш буьйса денна а йора цо. И болх Пайхамар мархий баттахь бен беш бацара боху, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къиямул-лайл даим деш хилла ву. Даим деш хилла ву къиямул-лайл. Но цо муха деш хилла и къиямул-лайл? Буьйсанна Ӏуьйра ламазан хан хилла герга яххалц са а доӀий, тӀаьххьара сахьтехь, шина сахьтехь са ца доӀуш ламазаш деш хилла цо. Сахьтехь, шина сахьтехь ламазаш деш хилла цо. Амма цу тӀе кхаччалц дегӀе са а доӀуьйтуш, хӀунда аьлча шен дегӀан хьакъ дӀадала дезаш долу дела. Вайна и Ӏамадан. Амма мархий бутт тӀебеача са а ца доӀуш, буьйсанна дӀа а ца вуьйш Ӏибадат дора цо аьлла. ХӀунда аьлча оцу тӀаьххьалерчу 10 буьйсанна чохь Лайлатул-Къадр буьйса ю, и проспать ца ян. ШолгӀаниг, оцу буьйсанна йича дика Ӏамалшаха, ومن الأعمال الجليلة في هذه العشر إيقاظ الرجل أهله للصلاة والذكر والدعاء والعبادة. Стага ша Ӏибадат дина ца Ӏаш шен ахӀал, ахӀал аьлла цигахь лууш берш зударий бу, совершеннолетний доьзал бу, уьш хьала а гӀоттабой, цаьрга буьйсанна ламазаш дойтуш, Дела хьехавойтуш, Къуръан доьшуьйтуш, доӀанаш деш, цаьрга и буьйса ларъяйтар. فقد كان من هديه صلى الله عليه وسلم في هذه العشر, Делан Элчан суннатах дара оцу тӀаьххьалерчу 10 буьйсанна чохь, أنه يوقظ أهله للصلاة, хьалагӀитта ламазаш де олий, шен ахӀал хьалагӀиттабора цо ламазан. كما في البخاري عن عائشة, Ӏайшатах лаьцна дийцина долу имам Бухарис хьадис чохь. وهذا حرص منه عليه الصلاة والسلام على أن يدرك أهله من فضائل ليالي هذه العشر الكريم. Оцу сийлахь болуш болчу беттан еза Ӏамал шена йина ца Ӏаш шен охӀланна кхачийта, царна цунах мела хилийта, ولا يقتصر على العمل لنفسه, ша шена йина ца Ӏаш, ويترك أهله في نومهم, шен доьзална беш буьтуш. Иштта нийса хир дац иза. كما يفعل بعض الناس، ولا شك أنه خطأ وتقصير ظاهر. Цхьаболчу наха и ма-дарра шеко яц шуна иза доккха гӀалат хилар. Къуръан чохь ма боху Дала: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Стегаршка деш къамел ма дуй АллахӀа: «ХӀай нах, хӀай стегарий, шайн догӀмаш, шайн цӀийнан охӀла жоьжахатин цӀарах ларбейша», боху. Ларбейша бохург ду, то есть дикачу хӀуманна тӀехь сутара бейша уьш, вочу хӀуманах бух бетташ хилайша уьш боху маьӀна ду иза. И къамел АллахӀа стегаршка деш а ду цигахь. ومن الأعمال أن النبي صلى الله عليه وسلم, оцу дика Ӏамалшах ду шуна боху, إذا دخل العشر, и тӀаьххьалера 10 буьйса тӀееача, شد المئزر, шен гӀадъюкъ дӀаяхкара цо. كما في الصحيحين, имам Бухарис, Муслимс и хьадис ма хьахадара. Вай элира, гӀадъюкъ дӀаяхкар бохуш дерг иза киная, то есть цунах лууш дерг зударшах доьгӀна хийра а волий, Ӏибадат тӀехь царна юуш ханна Ӏибадатан еара цо боху маьӀна ду иза. ومما ينبغي الحرص الشديد عليه في هذه العشر الاعتكاف. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу тӀаьххьалера 10 буьйсанна чохь лардина долуш долу суннаташах иӀтикаф дар ду. ИӀтикаф бохург ду. И тӀаьххьалера 10 буьйса тӀееача, хӀинца селхана дӀайолаелла-кх и 10 буьйса. МаьркӀажа ламаз хан хилале кху маьждиг чу вогӀу, и тӀаьххьалера 10 буьйса йолалуш. Кхана марханаш къобалдо аьлча, ара волу. И 10 буьйса, де, буьйсий окху маьждиг чохь яккхар, Ӏибадат деш. И бохург дац, хьо маьждиг чу веана, мел веанчун оцу арахь хӀун дара, тахана хӀун хилира, кхана хӀун дара, вайцахь хӀун дара, погода муха яра, хӀан-хӀа, Ӏибадат деш йоккхуш ю и хан. Дела хьехош, ламазаш деш, Къуръан доьшуш, доӀанаш деш, шен сагӀа дала вариант елахь сагӀа луш, то есть бес-бесара шен далуш долу оцу маьждиг чохь Ӏибадат деш йоккхуш ю и хан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дина ду и иӀтикаф. الاعتكاف في المسجد التي تصلي فيها فقد كان هدي النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан суннат дара иӀтикаф дар. المستمر الاعتكاف في العشر الأواخر حتى توفي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ша валлалц, ша марханаш кхобуш заман чохь ша валлалц, тӀаьххьара ша леташ шар тӀе кхаччалц дуьйна, и иӀтикаф деш велла а ву и боху, то есть и ца дуьтуш велла ву иза. وإنما كان يعتكف في هذه العشر التي تطلب فيها ليلة القدر قطعا لانشغاله وتفريغا للياليه وتخليا لمناجاة ربه وذكره ودعائه. Цу Лайлат-Къадар буьйсин чохьа, цу 10 буьйсин чохьа, и Лайлат-Къадар буьйса йолу дела ву иза оццул чӀогӀа дуьйна и ларъеш. ХӀунда аьлча цу буьйсина ахь дина долуш долу Ӏибадат, вай ма-аллара, خير من 1000 شهر, 1000 баттахь ахь дина долуш долчу, 1000 баттал сов ахь дина долуш долчу Ӏибадатал дезий, дикий ду иза. Цундела гуттар а чӀогӀа сутара хуьлуш хилла иза Дела хьехорехь, доӀа дарехь. وكان يحترز حصيرا ويتخلى فيه عن الناس فلا يخاطبهم ولا ينشغل بهم. Маьждиг чу ша вахча, сахьабашций охьа а хуий, къамелаш деш ца Ӏара иза боху. Уьш боцчу а волий, цхьана кӀажа а волий, Ӏибадат дора цо боху. ХӀунда аьлча дуьненан къамелций и хан дӀа ца яхь. Мелла а Ӏибадатехь и хан дӀаяхь. Вай кху чохь марханаш лоцуш ду, вай кху чохь марханаш достуш ду, вай буьйсанаш кху чохь денъеш ду, ша йолу хан кху чохь ца яккхахь, хотя бы дуьйна буьйсанаш, Лайлат-Къадар буьйса юкъа нисдалийта буьйсанаш кху чохь йогӀуш ду шуна вай. Шена вала лаьаш волчо кху чу веана, и Лайлат-Къадар буьйса ларъян. Марха достуш ду шуна кху чохь, марха лоцуш ду шуна кху чохь. Дега Ӏамал. Дега Ӏамал чӀогӀа важно ю дегӀан. И дог дӀацӀандар ду иӀтикаф дар. Ахьа нахах дӀа а хаьдна, эладитанех дӀа а хаьдна, чисто Ӏибадатан тӀеверзар ву, хьан дог цӀандеш ду. И дог цӀена хилар, вай хьалха а элира и хьадис: «ألا وإن في الجسد مضغة». Шуна дӀахаийла, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дегӀехьа цхьа меже ю шуна. «إذا صلحت صلح الجسد كله». И цхьа меже хьан дегӀа тӀехь дӀанисъеллехьа, кхидолуш долу дегӀ цунна тӀаьхьа а дезна нислуш ду шуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإذا فسدت فسد الجسد كله». И хьан меже гал йолий, цунах тӀаьхьа а дозий, дерриг дегӀ галдолу хьуна боху. «ألا وهي القلب», шуна дӀахаийла, боху пайхамар, дог ду шуна иза боху. Адамийн дог нисдалар чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа коьрта ду шуна адамийн дахарехь. Цунна дахарехь ду, дуьненан дахарехь ду, эхартана ду. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу иӀтикаф бохуш долчу хӀумано адамийн дог нисдо дела, АллахӀца гуттар а чӀогӀа доьгӀна юкъаметтиг цунна дика а хуьлу дела и иӀтикаф дича. Цундела деш хилла цо иза. Пайхамар наггахьама, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иӀтикаф 20 буьйсанна деш, 20 дийнахь дина аьлла а ду. Вай тӀаьххьара 10 дийнахь дой, и сов даккха йиш йолуш ма ду иза. Мархи бутт буьззина, ша болу мархи бутт баккха йиш йолуш ву хьайна лаахь, иӀтикаф деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха хьолахь 10 буьйса йоккхуш хилла иӀтикаф деш. Амма цо 20 буьйса яьккхина аьлла деана а ду суннатехь иӀтикаф деш. Цундела и иӀтикаф бохуш долу хӀума иза инзаре йоккха меттиг ю цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀе Къуръан доссале хьалха вайна ма хаьа, цхьана лома тӀе хьала а волий, оцу лома чохь ша а волий, АллахӀан доӀанаш деш, ислам, пайхамар вина а вац шуна цунах. Пайхамар вале хьалха дуьйна, и иӀтикаф бохуш долу смысл ю цигахь, и ша а ваьлла АллахӀан доӀанаш деш, я АллахӀ, хӀара сан къам галдаьлла дуьйцуш ду-кх дона, хӀокху баланах со ларвехьа, АллахӀца юкъаметтиг шен чӀагӀъяле дог бохуш долу хӀума нисдан гӀерташ къахьегна ву иза до ислама. ИӀтикаф а цӀе яцахь цунна, маьждиг ма дац и чохь хилларг. Иза болх беш хилла иза до ислама, ша нисваларе сатуьйсуш. А хӀокхахь Ӏибадат деш меттиг ю хӀара. АллахӀо специально Ӏибадат деш меттиг ю. ХӀо меттиг чохь ахь и ди цунах иӀтикаф олу. И дезий ду, и гӀолехь ду. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إن من أهم الأعمال في هذا الشهر وفي العشر الأواخر منه على وجه الخصوص تلاوة القرآن الكريم. ХӀокху тӀаьххьарчу 10, хӀокху мархийн баттахь, я къаьсттина хӀокху тӀаьххьарчу 10 буьйсанна чохь йича дика а, еза а Ӏамалшах Къуръан дукха дешар ду шуна боху. Къуръан дукха дешар ду шуна боху. بتدبر وخشوع. Просто дешна ца Ӏаш, ша цуьнан маьӀнах кхеташ волахь, маьӀна ойла а еш, АллахӀах кхерар совдолуьйтуш. واعتبار معانيه وأمره ونهيه. Дала цу Къуръан тӀехь хьокхахь, делахь, ма делахь бохуш долу, деш долу омрашна, нахьйна терго еш. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. И мархийн бутт Рамадан, иштта бутт бу иза, АллахӀа шена чохь Къуръан доссийна. هدى للناس, и Къуръан нахана нийсо ю шуна, وبينات من الهدى والفرقان, къастам беш, харцо, бакъо къастош хӀума а ду шуна иза. فهذا شهر القرآن, Къуръанан бутт бу шуна. Шена чохь Къуръан доссийна бутт а бу иза, цу бетта чохь Къуръан дукха дешар а чӀогӀа дика долуш бутт а бу хьуна иза. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يدارسه جبريل في كل يوم من أيام رمضان حتى يتم ما أنزل عليه من القرآن. ХӀора дийнахь Жабраил малик догӀуш, оцу Жабраил маликан пайхамар Къуръан дӀадоьшалла. Жабраил малик вокхунна хьаӀамадеш пайхамарна, юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дӀадуьйцуш, вовшийн Ӏамадеш, вовшийн аьлчи, Жабраило хьаӀамаш, хӀокхо цунна юха сдавать деш. Даимна и Къуръан тӀехь болх беш хилла Жабраилца вай пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархий баттахь. وفي السنة التي توفي فيها قرأ القرآن على جبريل مرتين, ша леш волу шарахь мархий баттахь пайхамар Жабраилан Къуръан шозза дийшира боху. Обычно до этого хӀора шарахь цкъа цунна доьшуш а кхочуш хилла пайхамар, амма ша лийр волчу шарахь, валле цу мархий баттахь пайхамар шозза а дийшира боху Жабраилана, Ӏалайхиссалам, Къуръан. И Къуръан кханалерчу къематдийнахь бусулба адамна цо и деша а дешнехь, цо цуьнца Ӏамал йинехь, цунна накъост хила хӀуттур ду боху шафаӀат деш АллахӀан гергахь. Цу хьокъехь пайхамар боху: «يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله». Кханалерчу къематдийнахь Къуръан далор ду, Къуръанца Ӏамал йина болуш болу нах хьабалор бу боху. «الذين كانوا يعملون به في الدنيا». Оцу Къуръанца дуьнен чу Ӏамал еш хилларш бу уьш, и дешарца, цунна ойла ярца, цо аьлларг дарца. «ويؤتى بهم يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا». تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما. ТӀаккха и Къуръан чуьра Бакъарат, Али Ӏимран дуьххьара уьш шиъ хӀуттур ду боху. Я АллахӀ, хӀара стаг дуьнен чохь волу заман чохь даим тхо доьшуш, хӀара Къуръан доьшуш къахьегна ву хьуна, хӀара стаг баланах хьалагӀуьйту ахь бохуш, цунна шафаӀат дан хӀуттур ду боху иза. С условием ахь и дуккха доьшуш хиллехь, цхьаболу нах бу Къуръан доьшуш делахь, нисса бӀостанехьа дерг леладеш. Иштта хила дезаш дац иза. Къуръано бохург деш, Къуръанца нисвала а гӀерташ, оцу Къуръанца ахь дукха болх бинехь, дешарца, и дагахь Ӏамадарца, тӀаккха ду шуна иза. Цул тӀаьхьа: «ولقد كان السلف الصالح أشد الناس حرصا على تلاوة القرآن وخاصة في شهر رمضان». Иштта и дуй хууш, вай хьалха дӀабахана болуш болу, пайхамарна тӀаьхьа мел волуш хила волуш волу бусулба стаг иштта къахьегна ву шуна оцу мархий баттахь Къуръанций. «فقد كان الأسود ابن يزيد» олуш волуш волу Ӏелам стаг бу. Иза вара: «يختم المصحف في ست ليال». Ялх буьйсанна Къуръан дагахь дешар боху цо. Ялх буьйсанна Къуръан дешар боху цо, то есть чекхдаккхар полностью, ялх буьйсанна. Мархи бутт тӀебеана бац шуна. فإذا دخل رمضان ختمه في ثلاث ليال, мархи бутт тӀебеача хӀора кхаа буьйсанна чекхдаккхар цо Къуръан боху, от начала до конца доьшуш. فإذا دخل العشر ختمه في كل ليلة. ХӀора буьйсанна цхьа гӀуш чекхдаккхар цо боху тӀаьххьара 10 буьйса тӀееача. Шен дахарехь Къуръан доцург дона, кхин бох боцуш санна дона, цу тӀехь къахьоьгуш хилла иза. ХӀора буьйсанна целый год, хӀора буьйсанна ялхазза Къуръан доьшуш. То есть ялх буьйсанна цхьа гӀуш Къуръан чекхдоккхуш ву иза. Целый год. Мархи бутт тӀе ма беа хьалхара 20 дийнахь чохь, хӀора кхаа буьйсанна чекхдоккхуш хьавогӀуш ву иза, амма тӀаьххьара 10 буьйса тӀееача хӀора буьйсанна цхьа гӀуш Къуръан чекхдоккхуш чекхволуш ву иза. ХӀора буьйсанна цхьа гӀуш Къуръан чекхдаккха вайн мел къахьега деза хаьа-кх вайна. وكان الشافعي رحمه الله, имам ШафиӀи вара, يختمه في العشر في كل ليلة. ХӀора буьйсанна тӀаьххьарчу 10 буьйсанна, хӀора буьйсанна ШафиӀи вара боху чекхдоккхуш. Цхьадолу дийцарехь дийнахь шозза чекхдаккхар аьлла деана а ду имам ШафиӀис Къуръан, полностью от начала до конца. Вай санна тӀера доьшуш ма ца хилла, царна Къуръан дагахь хууш хилла, и шайн дагахь хаарх терра дона, мелла а жима чехка а доьшуш, полностью чекхдоккхуш хилла цара иза. Дала хайнца беркатина хилла цу нахана. Вайна санна дац, вай, хьо дӀасахьаьжча вале, дӀадолуш ду кхара денош. ХӀинца ду кхара вахойшина кхузахь. Хьажал, вежарий, вайн мархи бутт дӀаболуш бу баьхна, дагадогӀу шуна хӀинца? Селхана долуш санна ду-кх иза. Тахана уже 31 марха ду. Иштта дӀайоьду кхара хан. Вайна дуьхьал царна дина долу беркат динехьарий, вай ийманаш далхьарий, вай церан йолу дезачу юкъаметтиг вай елхьарий, вайна а дийр дара и беркат, делахь вай гӀийла ду цу хӀуманна тӀехь, цундела вай иштта беркат дац цу хӀумангахь. АллахӀа тавфикъ лойла вайна ша реза мел волчу хӀуманна тӀехь. Вай оццул дика дацахь а, АллахӀан хастам бо-кх вай могуш а долуш, маьрша а долуш, тахана хӀокху мархи батте довлийтина вай Дала, инзаре доккха ниӀмат ма ду иза, алхьамдулиллахӀ. И кхаба могушалла елла вайна, и кхаба дуьхьал паргӀат а ду вай, маьрша а ду вай. Далла хастам бо-кх вай цу тӀехь.